Quand tu as l'impression que tout va mal dans ta vie, garde ceci à l'esprit. David gardait des moutons sans imaginer qu'il serait le prochain roi. Joseph a été vendu sans savoir qu'il serait le prochain gouverneur d'Égypte. Tu es en train d'écouter cela sans te rendre compte que tu es le prochain. Quand Dieu veut t'emmener dans un endroit spécial, rien ni personne ne pourra te maintenir au fond du puits. Parfois, Dieu nous soumet à des épreuves parce qu'il a plus confiance en nous que nous-mêmes. Dieu utilise nos moments les plus faibles pour montrer à quel point il peut être incroyable dans notre vie. Ne désespère pas, Dieu sait ce qu'il fait, donc là où tu es n'est pas là où tu resteras. Dieu a beaucoup plus pour toi. Le crois-tu? Rappelle-toi que pour celui qui a confiance, tout est possible. Même si tu fais face à des problèmes, Dieu ne laissera pas qu'il te détruise. Fais confiance en son pouvoir, parce qu'il est supérieur à tes difficultés. Quand Dieu te soutient, l'enfer recule. Écris « Amen » dans la section des commentaires. Et n'oublie pas de nous suivre pour plus de contenu. Que Dieu te bénisse. Car le Seigneur est avec toi. Mais cette nuit-là, la parole du Seigneur fut adressée à Nathan. Va dire à mon serviteur David, ainsi parle le Seigneur. Est-ce toi qui me bâtiras une maison pour que j'y habite? C'est moi qui t'ai prise au pâturage, derrière le troupeau, pour que tu sois le chef de mon peuple Israël. J'ai été avec toi partout où tu es allé. J'ai abattu devant toi tous tes ennemis. Je t'ai fait un nom aussi grand que celui des plus grands de la terre. Je fixerai en ce lieu mon peuple Israël. Je l'y planterai. Il s'y établira et ne tremblera plus, et les méchants ne viendront plus l'humilier, comme ils l'ont fait autrefois, depuis le jour où j'ai institué des juges pour conduire mon peuple Israël. Oui, je t'ai accordé la tranquillité en te délivrant de tous tes ennemis. Le Seigneur t'annonce qu'il te fera lui-même une maison. Quand tes jours seront accomplis et que tu reposeras auprès de tes pères, je te susciterai dans ta descendance un successeur, qui naîtra de toi, et je rendrai stable sa royauté. Moi, je serai pour lui un père, et lui sera pour moi un fils. Ta maison et ta royauté subsisteront toujours devant moi. Ton trône sera stable pour toujours. Ton amour, Seigneur, sans fin, je le chante. Avec mon élu, j'ai fait une alliance. J'ai juré à David, mon serviteur. J'établirai ta dynastie pour toujours. Je t'ai bâti un trône pour la suite des âges. Ton amour, Seigneur, sans fin, je le chante. Heureux le peuple qui connaît l'ovation. Seigneur, il marche à la lumière de ta face. Tout le jour, à ton nom, il danse de joie. Fier de ton juste pouvoir. Ton amour, Seigneur, sans fin, je le chante. Il me dira, tu es mon Père, mon Dieu, mon roc et mon salut. Sans fin, je lui garderai mon amour. Mon alliance avec lui sera fidèle. Ton amour, Seigneur, sans fin, je le chante.
Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. En ce temps-là, à la naissance de Jean-Baptiste, Zacharie, son père, fut rempli d'Esprit Saint et prononça ces paroles prophétiques. Béni soit le Seigneur, le Dieu d'Israël, qui visite et rachète son peuple. Il a fait surgir la force qui nous sauve dans la maison de David, son serviteur, comme il l'avait dit par la bouche des saints, par ses prophètes, depuis les temps anciens. Salut qui nous arrache à l'ennemi, à la main de tous nos oppresseurs. Amour qu'il montre envers nos pères, mémoire de son alliance sainte. Serment juré à notre père Abraham, de nous rendre sans crainte, afin que, délivrés de la main des ennemis, nous le servions dans la justice et la sainteté, en sa présence tout au long de nos jours. Toi aussi, petit enfant, tu seras appelé prophète du Très-Haut. Tu marcheras devant, à la face du Seigneur, et tu prépareras ses chemins, pour donner à son peuple de connaître le salut, par la rémission de ses péchés, grâce à la tendresse, à l'amour de notre Dieu, quand nous visite l'astre d'en haut, pour illuminer ceux qui habitent les ténèbres et l'ombre de la mort, pour conduire nos pas au chemin de la paix.